Ritatkala punika raris kawéntenan Sang Srutasena yakti dahating brahmatya pisan, risadakalaning ngaksi ketenan Sang Irika raris Ida Sang Srutasena ngenampekin kawéntenan asuné. Risasampuné prasida Ida Sang Srutasena tampek ring ipun asuh, saha pameras Lugrayang puniki titiang wantah ngojah daging-daging sastra. Mangdané titiang nénten cakra wibawané baosang. Niki cai, Niki cai marupa cicing nongos dini di yadnyan anaké agung, dong cai ngaénang cemer yadnyan nyaman kayunya. Lan mapan cai bani nyemerin yadnyan nyaman kainé dini dadi cai lakar kakupin kai. Matur suksma. Inggih. Sapuputé mawacana asapunika, raris Srutasena ngambil sang kandikan. Asuné raris katitik. Risampuné asapunika, raris Srutasena ngaplukin asu. Kacacat yén dalam. Sang Srutasena. Kaing, kaing, saramya. Asu saramya katigtig indelang raris nangis kaing-kaing. Tan sida nanggehang sakit. Saramya nénten sida nanggehang sakit. Punapi rarisipun mangkin? Asu mati lan Srutasena. Raris asu saramya matilar Ida Sang Srutasena raris ngandepin asu punika malaib pati luglug. Saramya raris manyawi. Sapunika patakén ibuné, raris Sang Saramya gelis nyawis. Sambil manangis. Sang Saramya nyawis patakén ibuné sambil sigsigan menangis. Sang Saramya matur ring ibuné, aturé sada kedalon gati. Titiang mangkin aturang. Inggih Ibu, sané mangkin titiang aturang ring anggan Ibu. Indik titiang ring payadnyan. Titiang ngaturang indik titiangé ring genah nangun yadnya nyén punika Ibu. Titiang uning Déwék letu. Inggih Ibu, titiang sampun marasa ring déwék titiang mawak buron yén titiang, Ibu. Nénten purun lapat-lapat. Punika mawinan ring genah yadnyané titiang ten purun yén lapat-lapat titiang, Ibu. Titiang rereh genah becik. Irika raris titiang ngrereh genah sané becik nonton yadnya titiang irika. Maring bucu saru pisan. Genah sané tuju titiang nénten wénten tios ring bucu sané saru gati titiang, Ibu. Saking drika titiang Magenah ring bucun baléné sané saru punika titiang nonton. Yadnyan sang jana. Wijaya. Saking irika titiang nonton yadnya Ida Sang Prabu Jabanajaya. Janamejaya. Raris rawuh Sruta Sena. Ini baju biru nih. Rikahanjekan punika raris rawuh Sang Srutasena pesengan Ida. Semeton Ida Sang Prabu. Ida Sang Srutasena pinaka semeton Ida Sang Prabu Janamejaya. Nigtig titiang kanti balang. Sang Srutasena raris nigtig anggan titiang. titiang, ngantos benyah latih titiang.